Bon, eigenlijk nos ta introduci nos team oficial pa e campeonato nobo. Banda di esey tambe eigenlijk nos ta inicia nos celebracion di 90 aña. So, otro aña nos ta cumpli 90 aña. Si bo wak tambe anochi, nos a introduci nos uniform nobo, cu tambe tin un limited edition. Y riba dje na pecho, bo ta wak di biaha tambe e fecha di nos cu dia nos a wordo funda y otro aña nos ta 90 aña. Dus e ta echt un limited edition. Y e uniform aki tambe di nos U5 te cu nos hoofdklas. Dus bo ta bay wak den tur categoria riba tur veld Aruba. Sigur, manera bo wak, si bo wak e aña aki nos por pari rand di oro riba dje, nos number tambe di oro, pues esey ta full en conexion cu e celebracion di nos 90 aña. Basically, nos staff di aña pasa a keda basically full intacto. Nos tin eigenlijk door cu nos mes a wordo postula un biaha mas como bestuur member luna pasa, pero nos a bay un trayectoria di 3 aña, door di nos a update nos statuut. Nos nos hopi di club na Aruba statuut ta hopi bieu y nos mester echt hiba nos statuut na momento nan aki y nos ripara cu pa un bestuur por cumpli asina plan great pa un club, bo mester sinta mas largo. Y esey aki nos a sosten nos miembronan, cu nos a reeligi luna pasa, cu nos tin un trayecto di 3 aña y hunto cu 3 aña aki nos a mara nos staff tambe, pasobra nos tin un plan pa cu 3 aña nos hiba e futbol, no solamente e futbol, so, sorry, pero tambe e club na un proximo nivel, entre otro renovacion, upgrade e club, mehora nos futbolistanan. Dus tur esey ta parti di un plan integral mas grandi. Tin hopi cos ta pasa den club, manera bo sa, nos tin basta tempo caba cu nos cura a cay. Dus ey tambe nos ta bezig cu ne, si ta bon den transcurso di 2 siman nos dilanti, nos ta cuminsa renoba esaki. Y asina aki nos ta plan pa otro aña asina mas cos great y renobacion pa, ja, eleva solamente tambe nos facilidad banda di futbol. Nos tin home kit cu tin esaki di rood, wit, blauw, e tricolor. Y eigenlijk nos tin cu special edition e blauw scur. Eigenlijk nos tambe a research, nos gusta eigenlijk e color blauw scur y dus esey ta gewoon discussie intern cu miembro y nos a dicidi cu e blauw scur. Y danki na Bohama, nos a e ok di nan pa e logo den oro di nos sponsor y esey nos ta orguyoso di cu asina eigenlijk complementa full e look. Sowieso nos ta bay pa back to back di hoofdklas. Nos ta echt bij pa esaki, nos ta aim tambe pa esaki. Nos tin aki tambe compromiso na afo, door cu sali campeon aña pasa. Dus nos tin un proyecto nan grandi na caminda, nos tin back to back den otro division, cu tambe nos kier completa y cu otro titulo nan. Nos tin nos damas nan tambe cu sali campeon aña pasa. Y esey tambe nos kier bay retene. Dus mi ta kere e motivacion di tur hende den club ta hopi grandi. Nos di directiva tambe ta hopi anima pa e nos dilanti y ja, ta eigenlijk gewoon sera cabes y meneer di bisa nang, bo bo mester kere den bo mes. Si bo kere den bo mes, bo ta logra meta nan. Y mi ta kere nos tur tin e pensamento ey y hunto nos ta yega unda nos kier yega.